Hello guys, welcome back to my another video. Once again, I hope everyone is good. Moi bi bishi bhal ase de. I'm very excited today. Why? Because I brought one washing machine. Very, very cheap and so thankful to God. Ishwar bi moi ke bi kiman bi morom ase na. Moi nijor nijor ke New Year gift banaishe. 8.5 etu moikhan la LG malik Roku. Tai para olop susta para moi ke dishe, kile koile tai olop okoman bhanga ase hoile tai khan refund kuribo pare, to hoile bi moi ke, moi bi dukh sukh kura manu ase, to tai khan moi hudishile, to tai khan dishe moi ke, komti para paishe de, so bishi thanks ase LG la malik dada Roku ke bi bishi thanks. I'm so excited, super, super, super happy, okay? So I will show you which one, which washing machine. Etu ase, sabi. 8.5 kg. Ena ase. Moi opor khushi ase. Kali para toh moi khan yate kapra sapra thalabo na. Hoile bi light toh hi olop fix kuribo lagibo. Etia anishe, aji date kiman ase? Aji 29, December 29 na. Yate hi olop defect ase. Kote ase? Etu hi olop defect ase, etu karne moi ke bishi susta para dishe de, family members khan. Apni khan bi comment section te likhi sabi. Nije nije hi New Year gift etu banaishe de, moi nijor karne. Ishwar toh kiman bi morom ase. Manu para hoile bi, Ishwar bi bishi modot kure de moi ke bi. So bishi thanks. Apni khan sob ke morom para skip nokura sai dibi. Moi la washing machine te toh ase. Moi bishi khushi ase. Kile koile toh moi kapra dhulabole bi time bi napai. Kile koile toh moi time bi napai. Kapra dhulabole bi kinia hoile toh moi, etia toh moi bishi khushi ase. Kile koile toh moi New Year gift, nijor nijor ke hi New Year gift etu banaishe de, notun saal te. Bishi khushi, very excited. So, apni khan bi comment section te likhi sabi. Moi toh bishi khushi ase de, kile koile toh moi nijor dukh kurina hoile bi moi iman, tahan para komti para hoile bi dikhile bi moi nijor la posna para moi kamai khai kena buhi ase de. So I'm so happy and so excited to wash my clothes and my nephew niece kapra na. So thank you so much sai dia karne last tak. But I'm so happy this is the New Year gift by myself, okay? So thank you so much. Bye. Moi ketia shuru kuribo dhula time te dikhai dibo de. Jo, next video log kuribo. Jo, bye.